Lilong Sport Association na sinduna ngarangdagi sayol ama sathagada taramathoy soba Lilong Sport Week Lilong Usopokpi da leiba Lilong Haurebi College Ground da sathari Lilonggi horukliba naharol sing mayai kaba sinjak amade draktagi lapthoknaba pandamda sathariba Sport Week asigi ngasi sanakiba miyoi mapanna sanaba football match singda UKYC matching the UKYC CMDOA Dreamer of Football LCIC amade ISYC na mai fakre ngasigi ahanba match ta UKYC usoipopina Ubakthong FC Lilong Ubakthong bo yamna laksana panjal taramathoi amada thoiki ani shuba match ta lenga manaba CMDOA Lilong Singkham mamangra ALYC Lilong Haurebi awang laikai anina apiba matamda goal amata sanaba ngamkhide tie break ta CMDOA na ALYC bu goal mari ahumda thoike ahumsu match ta Dreamer of Football Lilong na MYC Lilong Ubakthong makhabu yamna laksana goal 0 da maithiba piki marisuba match ta LCIC Chaubok Mayan Khonna MKFC Lilong Makha Laikai bu kol ahum amada maithiba piki